Pawangunan kabel listrik saking Jawa ka Bali, Paiton Antosari, jagi kantun kautamayang PLN sajeroning nagingin pabuat listrik ring Bali. Parindikan puniki kabaosang General Manager PT PLN Distribusi Bali, Nyoman Suwarjoni Astawa, ring Denpasar. General Manager PT PLN Distribusi Bali, Nyoman Suwarjoni Astawa, maosang, sajeroning nagingin pabuat listrik ring Bali, pangadaan listrik malarapan antuk kawéntenan kabel crossing Jawa Bali majanten kantun kautamayang PLN. Jawa Bali Crossing ring selanturipun jagi nyediayang listrik saking Jawa ka Bali kantos 500 kilovolt. Nyoman Suwarjoni Astawa ngwewehin kantos mangkin pawangunan tower kabel Jawa Bali Crossing malarapan udara durung ngamolihang ijin santukan kapialangin antuk Perda Kesucian Pura. Sakadi sané kauningin, silih tunggil tower Jawa Bali Crossing jagi kawangun ring wewidangan Pura Segara Rupek. Tentunya RUPTL 2018-2027 itu sudah keluar, di mana Jawa Bali Crossing masih tetap tercantum di sana. Walaupun kemudian ada tambahan, kemungkinan akan ada tambahan PLTU atau PLTG atau PLTGU sebesar 135 mega yang nanti diharapkan masuk 2022. Ini akan kita melihat seperti apa perjalanan nanti, apakah nanti pembangkit itu akan dibangun PLTU, PLTG, atau PLTGU tahun 2022. Dan itu berkaitan dengan kemungkinan mundurnya Jawa Bali Crossing ini. Nah, kalau kita melihat di RUPTL 2018-2027 yang baru saja disahkan oleh Menteri SDM Bapak Jonar, maka Jawa Bali Crossing ini masih tetap ada. Artinya apa? Kita berharap bahwa jaringan transmisi 500 kV mulai dari Paiton sampai Antosari itu tetap bisa berjalan. Hanya sekarang, apakah nanti kemudian dari Jawa ke Bali itu nyebrangnya itu melalui kabel laut atau lewat udara? Itu yang kami sangat berharap. Karena terus terang, kami sambil menunggu apa arahan dari yang clear dari pengurus Parisada Hindu Bali yang ada. Nyoman Suwarjoni Astawa ngwewehin, siosan ring pangadaan listrik malarapan antuk kabel Jawa Bali Crossing, PLN taler jagi ngwangun PLTU miwah PLTG sané jagi prasida nyediayang listrik majeng Bali 180 megavolt saha prasida kawigunayang ring warsa 2023. Cokandika, Bali.